Tere kallid tennissõbrad, 11. august on see päev, kui hakkame salvestama, ma ei tea, mitmendat numbrit juba sellest saatest Matšpall. Mina saatejuht Gunnar Leheste ja minu truu abiline kaassajuht Riho Kallus ikka kohal. Tere hommikust! Ja täna ei räägi me ühestki suurest lämmist ega väiksest lämmist, vaid vahelduseks teeme ka ühe persooni saate. Meil on külas Valeria Korlatš. Tere! Väga raske on sind tituleerida kuidagi, et suuri tiitleid sul ei ole, samas selline tunne, nagu see oleks meil kogu aeg olemas olnud. Et kas me võime sind tituleerida Eesti tennise tugevaks tagalaks? Jah, võib küll, see oleks aus tiitel, ma arvan. Riho, kuidas? No, jääme selle juurde. Jah, ma ütlesin esimene asi, kui ma Valeriat alati, kui ma Valeriat näen, mulle nii meeldib tema tennist vaadata ja näha, no ma ütleks, et mina tituleeriks teda kui üks kõige kõvemaid võitlejaid tenniseväljakul, et see on alati nauding minu arust Valeria puhul. Minul on üks väike üllatus heliklipi näol ette valmistatud, et mind defineerib Valeria puhul aasta 2019 ja intervjuu pärast Eesti meistrivõistluste finaalis Katriin Saarele kaotamist. Taust on see, et Valeria oli sel nädalal poolvigane, aga võitles 3 vaprat setti ja tegelikult ei olnud seal üldsegi kindel, kummale poole see tiitel seal läheb. Sa olid väga lähedal oma esimesele tiitlile, aga kuulame ühe väikse helilõigu sellest, kui ma küsisin, et miks sa tulid pärast aastast pausi tennisesse tagasi? See paus tekkis sellest, et ma väsisin ära ja ma ei tahtnud enam tennist mängida ja oli mingi periood, et ma 3-4 kuud ei võtnud üldse raketi kätte, ma ei käinud tenniseklubides, ma ei suhelnud tennisemängijatega. Aga siis kuidagi vaikselt nagu tuli taha tagasi ja mängisin see aastal Fed Cupi, eelmise aasta lõpus Mastersit ja kuidagi, ma ei tea, see adrenaliin, mis on väljakul, see atmosfäär, see on tegelikult niivõrd vaimustav ja pumpab üles kogu aeg, et kusagil nagu kontoris tööd tehes, no sa ei saa seda. Ei ole nagu sellist emotsiooni, kui näiteks, ma ei tea, allkirjastad mingi lepingu ja jess, ma tegin, no ei tee sa seda ju. Aga väljakul on see nagu pumba ja käsi rusikas ja moonule terve halli, mis iganes, nii et see on see, mis mulle meeldib. Vaat, mis kõik arhiivist leidub. Ma mäletan seda intervjuud väga hästi. Aga mäletad ka seda nädalat, seda Matši mäletan, ja et tegelikult ei olnud palju puudu. Mis ei olnud palju puudu? Oli tegelikult käejala ulatuses. Ja ise läsin ära mingites kohtades. Et natukene see vigastus andis tunde ja siiamaani, kui mul on mingi vigastus või ma mingi vigastusega mängin, tähendab, siis ma vahest annan mingitel hetkedel alla, et nagu ei ületa ennast seda valupiiri või selle isegi mentaalse piiri, et saab üle, et no lähed katki, no ma ei tea, lähed haiglas, mis iganes, aga nagu võite edasi, et mul on mingi nagu see piir on ees, et üle mille ma nagu ei lähe. Et kahjuks vahest see segab mängimist, jah. Sa ütled, natukene vigastus andis tundu, sa lonkasid väljakul. No, see jällegi sõltub. Aga Valeria, keriks ajaratast nüüd päris tagasi, et ka Google'ist väga palju ei leia. Väga palju pikki intervjuusid sa pole andnud, aga räägi meile, mis lasteaed, mis kool ja kuidas tuli tennis? Lasteaed oli esialgu viis ema mind ühte lasteaeda, seal mul oli sobinud, aga lõpetasin Punamütsikese lasteaias. See oli Pirital eralasteaed, väga meeldis ja kõik mu õed-vennad käisid seal lasteaias, et see oli super koht. Kodu lähedal, vahest läksime jalgsi, kui mingid, ma ei tea, matkad, mis iganes, et läksime jalgrattaga lasteaeda, seal juba mingid, ma ei tea, asjad peale ja sõitsime, et ülikihvt oli. Kool oli mul 3 kooli, et ma käisin esimeses klassis 26. Vene kool. Ja, teises klassist oli ma Rocca al Mare koolis, seal ma õppisin kuni 5. klassi lõpuni, siis 6. klassist oli ma juba Sakalaira gümnaasiumis, mis oli jällegi vene kool. Vahepeal, see oli 9. klassi poole peal, mul oli sellest koolist natukene väsimus tekkimas, et kuna ma olin ainuke õpilane, kes siis kogu aeg sportis kusagilt ja oli väljas, et minu suhtumine minuga ei olnud just kõige parem, ütleme niimoodi, ka õpetajate poolt, ka klassikaaslaste poolt. Ja korra oli selline mõte jah, et kolida sealt ära, mõtlesin Audentesesse minna, aga toredad inimesed veensid mind ümber, et ikka parem jääda siia kooli ja õpetajad ka juba hakkasid, et kõik me oleme sinuga harjunud, kõik saab korda.
ja tõesti läks pärast palju paremini. Et tuldi mulle vastu, õppisin hästi ja eksamit tegin ka suurepäraselt 9. klassis ja niimoodi see läkski. Millal tuli tennis sinu ellu? Tennis tuli, kui ma läksin 1. klassi. Isa ma loomulikult ei mäleta seda, aga see tuli tänu isale, kuna isa harrastas tennist jubedalt, et ta on rääkinud, et seal maakodus, neil seal kõrval oli kusagil tenniseväljak, et ta ise käis servi harjutamas, palle löömas ja niimoodi, kuna mina hakkasin lõpuks, kui ma olin juba siis 4-5 kuuene temaga väljakutel käima, siis mul tekkis huvi selle spordi vastu, palusin ta tennisesse viia, lõpuks kui ma läksin 1. klassi, mind viidi ka tennisesse. Ja siis ma tegin täpselt sama asju, mida kunagi isa tegi, et harjutasime eraldi servi ja et kõik, mida tema on kunagi teinud. Mis klubis see ja kes treener oli, mäletad? Ja see oli Pirita Topp ja esimene treener oli Roland Kiil. Et super laste treener, et täiskasvanu ma ei oska öelda, aga lapsena ma siiamaani mäletan kõik need mini-E-kompleks võistlused, meil see pisike klubi, meid oli 3-4 tüdrukud, mina mäletan see minus grupis, võib-olla teistes gruppides oli veel, aga minu grupis oli 3-4 tüdrukud, ma mäletan niimoodi. Ja tegime sellise minivõistlusi hüppenööriga, palli põrgatamisi, palliviskeid, siis sise klubi võistlused meie tüdrukute vahel. Et see kogu aeg nagu arendas meid ja pluss siis, kui oli Tenniseliidu poolt korraldatud E-kompleks võistlused, siis ma olin kõige rohkem valmis, et mul hüppenöör oli näiteks kõige parem selles alas, et mul oli alati esikohad. See oli siis Rolandil oli see Kilehall tol ajal seal vist, kus nüüd on korterelamu või seal treenisid? Kilekas pluss ka selles tavahallis tegime ka, et me tegime nii siin kui seal. Et siis ma tegin Kilehallis, ma tegin väga palju trenne. Oota, mis asjad on E-kompleks võistlused? Ülikihtid võistlused, kahju, et täna Tenniseliidu poolt neid enam pole. Väga kahju. Siis oli pallivise, vastu seina sinna kasti, sinna oli vaja saada, siis oli tähejooks, hüppenöör ja minitennis ja siis oli ka suurtennis. 5 ala oli ja minu arust oli nii. Sa teed siiamaani neid? Teed siiamaani neid? Jaa, siiamaani kodus ja harjutan hüppenöört. Mul oli üle 200 hüppe minutis. Sa vist võitsid neid, sellepärast sulle nii meeldis neid teha, eks ju? Ja. Ma ei olnud kõige parem tähejooksus oli parem. Mis see tähejooks on? See oli siis, sa alustad tagajoonel keskel ja jooksedki ühe joone juurde, niimoodi nagu paremale joone juurde tagasi. See, mis me netifilmis nägime? Jaa, vist jah. Ja niimoodi tegelikult võis nagu valida seda tähte ise, kuidas sa jooksed, et ei olnud vaja nagu ainult ühtepidi jooksma, et siis veel sa võid natukene nagu mõelda, et kuidas oleks kõige targem joosta, et joosta sellest keskjoonest läbi ja kohe teise nurka. Nii oli natukene kiirem. Aga kuidas ja kelle otsusel sa pärast 1. klassi Rocca al Maresse läksid Eesti kooli? Seal mingid konfliktid Vene koolis. Ja ma käisin näitlemisringis ja selle näitlemisringi õpetajaga olid konfliktid ja tingituna sellest ma läksin ära. Jah, ma mäletan niimoodi. Mul on vanemad niimoodi rääkinud. Aga eesti keel tuli sinuni millal? Lasteaiast juba. Et ma käisin Eesti lasteaed oli ja pluss meil olid lapsehoidjad, kuna lapsi palju, siis ema kriteeriumiks, põhikriteeriumiks oli see, et lapsehoidja, ta võib olla venelane, mis iganes rahvusest, aga ta peab lastega rääkima eesti keeles. Et see oli põhiline. Ja meil oligi meil olid igasugused lapsehoidjad ja lõpuks oligi mingi venelane, kes rääkis meiega, ja oli venelane, kes rääkis meiega eesti keeles ainult. Ja tingituna sellest on meil suhteliselt mingil määral tasemel eesti keele olemas. No mis mingil tasemel? No ja, ma ei räägi nagu endast ainult, et mul on ka õed, et sellepärast ma tahan kõik ühte punti panna. Kui palju teil lapsi on siis peres? Isal on 5, emal on 4. Et üks on siis poolvend, vanem poolvend. 11 aastat vahet on meil. Ja sina oled seal mitmes vanuselt? Mina olen siis teine. Isal teine, emal esimene laps. Aga teised ka spordiga tegelevad? Nad tegelesid nooruses jällegi tennisega või kõike natukene midagi osata, aga siis keskmine õde, kes on must 2,5 aastat noorem, Aleksandra, tema läks rohkem, ta oskas väga hästi joonistada, siiamaani oskab, et talle meeldis kunst, seega ta läkski arhitektuuri õppima ülikooli ja noorem õde, kes on must, ma ei tea, kui aastat palju on, 6 aastat vist noorem, talle väga tennis ei meeldinud, ta tegeles balletiga,
aga see oli ka jällegi selline, et meeldib, siis ei meeldi, et tema taskub laulda, ta tegeles laulmisega, et ta käis Venemaal, siis oli need Voice Kids saatejuht äkki, võin eksida praegu, aga igatahes jah, et tema tegeles sellega ja noorem vend, ta tegeles tennisega, aga ta pole väga nagu spordiinimene, et praegu, kui ta on suuremaks kasvanud, ta mängis juba harrastusasemel tennist, käis tenniserühmades, tennisegruppides, aga mitte nii nagu mina, et tervest perest ma olin ainuke, kes jäi nagu püsivalt tennise juurde, et vanem vend ka, ta läks ülikooli, siis ta tegeles teiste asjadega, täna ta harrastustasemel tegeleb padeliga, talle väga meeldib, pidimegi Pärnus mängima seda padeliturniiri, mis lõpuks ära jäi, meie grupp, aga jah, et nagu päris nagu spordiinimene olen mina ainuke. Mängisid seal Pirita topis tennist, millised on su esimesed võistlustennise mälestused, millal sa võistlema hakkasid turniiridel käima? Väga palju mälestusi just noorusest ei ole tegelikult, kui ma olin mingi 7, 8, 9, et ma mäletan üksiku turniiri, see oli jällegi Rolandi poolt korraldatud minu arust ja ma mängisin Pirita topis ja siis ma olin pisike tüdruk, et mis seal ikka ja siis mulle tuli vastu mingi suurem tüdruk, ma ei tea, siis mulle tundus, et 2 korda minust pikem ja ma mäletan, et võitlesin, ma vist isegi võitsin selle mängu, vähemalt isa ka mäletab seda, ma küsisin kunagi ja ma mäletan väga hästi, et ta pani mind päris palju jooksma. Vahest, kui ma ei saanud neid tagakätt kätte, siis ma võtsin reketi vasakusse kätte ja vasak käega mängisin. Aga see oli vanus 7-8, et päris nagu sellised turniirid, mida ma mäletan, peale siis selle E-kompleksi, on siis vanus 11-12, kui me käisime USA-s Tondirabaga, ma mingit läksin ma ei mäleta täpselt aastat, ma läksin AOTK-sse ja siis me käisime talviti Miamis kõik neid Eddie Herr ja Orange Flowl ja need ja isegi neid pisikesi turniiri, ma ei mäleta, mis nende nimed on. Need nädalavahetuse turniirid, tead küll neid Mustmiljon, või isegi mitte nädalavahetus, vaid 3-päevased need turniirid, mis seal toimuvad enne Orange Bowli Eddie Herri. Eddie Herril ja ma vist mängisin ühte ainult ja seal mul ei näinud just kõige parem, mis kaotasin esimeses ringis. Aga neid pisikesi turniiri mul olid sealt karikad küll, seal ma olen võitnud. See oligi vanus 10-12 sinna kõnti. Aga kui vana sa võisid olla, kui sa said aru, et tennisega tahakski nüüd tegeleda? Päris tõsiselt. Kui ma olin, mis aasta siis oli? Jah, 12-13, mul ei olnud kordagi mõtet, et ma ei tegeleks sellega. Ehk siis see oligi see hetk, et ma teadsin, et ma tegelen sellega, see on minu ala. Et see on minu eluviis ja mulle see meeldib. Et too vanus, mis ja seal ei olnud mitte kordagi, ma ei mäleta seda mõtet, et mul oleks, et kõik ma ei taha. Hiljem oli, et kõik äkki nagu puhkaks tennisest, aga see oligi siin vanus 16, 9. klass, siis korra oli pool aastat, ma lihtsalt sisuliselt käisin trennis, aga ma ei osalenud seal. Et eratrennid olid mul Luskinniga, aga käisin, sest pidi käima. Aga enne seda ei olnud mitte kordagi. Siis oligi nagu see on minu ala. Et 16 aastat tekkis mingi raske hetk või? Väsimus jah, et ma isegi ei mäleta millest, aga oli üks õnnetu kaotus Mastersil, ma kaotasin Annela Pajumetsale ja see viis mu isa väga endast välja. Ja see sisuliselt lõppus konfliktiga ja peale seda mul kuidagi, peale seda järsku mul viskas üle ja ma ütlesin, ma mäletan, sõitsin emaga Pirita teed ja ma ütlesin talle, et ma tahan lõpetada tennisega, et mis sa arvad, kuidas isa reageerib sellega ja ema ütles, et ma ei teeks seda, et ma mängiks, et ma käiks trennis, aga ma veel ei lõpetaks, et kui paar kuud vaata, kuidas läheb ja siis juba otsustad ja täpselt nii ma tegingi, ma vist väga ei mänginud ka võistlusi, ma ei osalenud 9. klassi jällegi eksamid tulekul, õppisin matemaatika eksami tegin suurepäraselt, 100% sain, ma olin ise üllatunud. Ja siis läkski pool aastat mööda, kui ma osalesin Euroopakatal ja siis tuli see iha tagasi ja ma tundsin, et see tuli tagasi, see mängusoov ja siis jällegi kõik oli korras. Sa mainisid Luskinni, kes sul veel on treenerid olnud? Minu arvates päris palju. Mul oli, Luskin, olgu alustama algusest peale, Roland,
oli põhitreener. Peale Rolandit mul oli Julia, täna Skripnik, Matojan. Julia oli mu treener, siis mingi hetk, ma käisin Obsessi trennides, ma mäletan, siis seal, mitte Audentes, vaid mis on Idakeskuses, siis ta tegi seal trenne. Rokas ma käisin ka grupitrennides, Rokal Maaret ma käin kord nädalas äkki Bush ja Reimal olid seal. Jah, oli küll, siis mul oli siuke vahepeal, no mitte treener, mitte abitreener isegi, aga ma käisin tema laagrites, oli Sabina Georgievna. Ta on Piiterist pärit, ta elab Piiterist siiamaani, ta aitab näiteks Malõginat, on aidanud, kui Lena on Piiteris, siis ta on alati tema juures, et ma teda tean ka väga hästi. USAs oli mul ka, ma käisime perega USAs, Taliti, mingi siuke 6,5 detsembris. Seal oli mul ka treener. Ma ei mäleta nüüd tema nime. Ma ei mäleta ta nime, aga ta mitu aastat järjest ta aitas mind seal just selle perioodil, aga muidu Kivirähk oli ka suurepärane lastetreener, mulle väga meeldis, kes viitsis kell 6:30 hommikul Tondiravasse tulla. Siiamaani iga päev. Kivirähk on ka meil saates käinud, soovitan üles otsida siis, kui ta sai aasta parima lastetreeneri auhinna, mis see võis olla mingi 5 aastat tagasi. Ja, midagi sellist. Ja, et temaga tegime need varahommikused trennid enne seda, kui veel Tondirava oli lahti. See oli kihvt. Ja peale seda, peale Kivirähki oli mul Lusken. Luskenni peale Luskenni, kui ma lõpetasin, ma läksin Austriasse akadeemiasse. Salzburgis oli Pisikaakadeemia. Seal, ma ei tea, alla 10 mängija ja 3 tennisetreenerit oli, 1-2 füsiotreenerit. Kui vana sa olid siis, kui sa läksid Salzburgi? See oli aasta 2016, ehk siis 18. 16 me lõpetasime Andreiga ja siis ma läksin kohe septembris, ma olin juba Salzburgis. Et ma otsisingi isegi pisemat akadeemiat, et ma ei tahtnud olla see, ma ei tea, mingi, ma ei tahtnud suurde akadeemiasse igatahes. Ja mu tuttav oligi seal akadeemias, tegi trenni, talle meeldis, et ma käisin proovimas, kõik tundus väga super, et Salzburgist veits eemal mingi 20 minuti kaugusel. Et see oli siis ülikooli kõrval oli, ma elasin Ühikas ja ülikooli kõrval või ülikooli territoorium oli siis tenniseväljakud liivakattega ja pluss 2 siis siseväljakud ka, et seal me tegimegi trenne. Kuidas sul erinevatel noortemeistrikatel läks? See on see, mida ma mäletan, ma ei mäleta kõige paremini, et ma mäletan kuni vanuseni 14, ma vist mängisin neid päris tihedalt, äkki iga-aastaselt. Mäletan väga hästi, see oli vist poolfinaal kuni 12, äkki siis viimane aasta, 2010 siis pidi olema, ma mängisin Jana Kozovkova vastu, see 3-tunnine mäng ja see oli teres veel väljak 1-2. Äkki kolmandal väljakul, 3. või 4. väljak, et kus veel taga ei ole nii palju ruumi ja nende tema lemmikute löökidega, mis lendasid, ma ei tea, 10 meetrit üle võrgu. Niimoodi mängisime 3 tundi, see oli tihe mäng, ma võitsin. Esimese kaotasin, äkki 5-7, äkki 7-6, 7-5 võitsin, midagi taolist. Et seda mäletan, aga peale seda ma ei mäleta väga hästi neid meistrik, ma mäletan, kui ma olin 14, ma tahtsin mängida, aga me olime Mallorcal, me suviti elasime Mallorcal ja siis ikka tegime leppisime kokku, tähendab, et ma ei tule isse, ma ei mängi neid meistrikaid, kuigi ma tahtsin, sest ma tahtsin mängida nii 14 ja 16 vanust ja ma tahtsin, et ma olen võimaline võitma neid mõlemaid ja siis oleks nagu äge, aga jah, kahjuks ei õnnestunud. Kes sinu ealised mängijad, keda me täna tunneme, kes sinuga kaasa nendel turniiridel mängisid? Siis oli Jana Kozovkova ja Pia Pajus. Et me olime minu vanuses, me oleme 98 sünd, esikolmik. Et Pial olid väga tead jalad, Jana ei teinud vigu, kaarutas kogu aeg, mina mängisin agressiivset mängustiili, et meil ei olnud samasugust mängijat, et kõik olime erinevad, aga me olime alati poolikus.
et ja vanematest oli siis Liisa Pajumets, Birgit Purg, Erika Hensel, Vorobjova, kes kahjuks enam ei mängi juba väga pikalt. No keegi nendest ei mängi kahjuks. Jah, just. Aga jah, et sellised. Et mina, Jana ja Pia olime kogu aeg ja Egenpluks-võistlusel samamoodi. Ma ütlesin, et Google'ist väga palju ei leia, aga midagi siiski. Ma raalisin välja, et sa võisid olla siis 13-aastane aastal 2011, kui Eesti Päevaleht kirjutas sellisest grupist nagu MTÜ SEB Tallink Tennis noortetiim. Oli selline? Mille tiimi juht oli Riho Kallus. Ja pealkiri kõlab nii. Riho, nüüd ma ootan seletust. Noortetiim lubab viia 4 tennisisti maailma esisajasse. Ja eesmärk oli siis aidata võistkonna 2 nais- ja 2 meesliiget 5 aasta pärast täiskasvanute klassis maailma 100 parema sekka. Siin oli siis noortetiimi moodustasid 11 noormängijad vanuses U14 ja U16. Lepingu esialgne pikkus on 3 aastat, mille jooksul investeeritakse noortesse tennisistidesse 300 000 eurot. Ja seal siis olid Valeria, Jana Kusokova, Kristjan Tamm, Mattias Siimar, Kristoffer Siimar, Martin Valdo Randpere, Kristoffer Robin Kletterberg, Markus Kerner ja Eva Paalma. Kes kõige lähemale 100-le jõudis? Viktoriini küsimus. No kes nendest profitennist mängima hakkas? See on nagu esimene küsimus, et tegelikult ei hakanudki mitte keegi. Päris nagu, ütleme selles mõttes, et kes oleks nagu tuurile läinud ja jäänud, et seal olid mitmed mängijad, kes olid väga head, näiteks Mattias oli väga kõrgel seal ja Markus läks Ameerikasse, Markus mängis ka, aga jah, paraku sealt enamus ikkagi lõpetasid juba noorteklassis. Eva mängis mitte pikalt, ta oli must vanem. No Eva mängis tegelikult profiklassis, Eva mängis jah, tegelikult see on selles mõttes õigus. Eval oli hea mängustiil, ta on ise suur tüdruk ja suure tüdruku mängustiil oli talle, mis talle sobis. Ja nagu tõi talle mingid võite ka. 11 mängijat ja 300 000 eurot, kui kiiresti see raha põles. Kuidas ma ei mäleta nüüd täpselt, sest et see oli see hetk, kui tänane Tenniseliidu president oli koos, Tallink SEB olid seal taga ja mingi hetk, kui Enn Pant tuli Tenniseliidu presidendiks, lõppes see ära. Et siis läks edasi Eesti Tenniseliidu egiidi all see asi, et see projekt ei kestnud väga kaua nagu selles mõttes eraldi. Aga räägime nüüd Valeriast. Kus ma tahtsin jõuda, et Valeria, kas sa mäletad seda, millest sa tennisistina tol hetkel võisid unistada? Ma unistasin, kui ma olin noor ja isegi 14-15 saada top 10-sse ja ma alati tahan olla populaarne, tuntud, mitte just halvas, heas mõttes ikkagi. Ja sa oled Valeria tuntud ja populaarne. Pärast seda saadet eriti. Et üle maailma, et õnneks ka, mis siin salata, spordis ka välimus on tegelikult tähtis. Et see on mul õnneks antud. Ja mul ei olnud kordagi kahtlus, et ma ei ole võimeline. Et ma teadsin, et ma olen võimeline sellegi poolest, et kuivõrd palju ma teen ja kas ma mingi hetk murdun ja mingi hetk nagu see tuligi, et kui ma lõpetasin tennisega. Aga räägi korra veel sellest murdumisest, et sa ütlesid natukene isa surve oli seal, aga kas seal oli midagi veel? Sa olid tol hetkel ju Andreiga, eks ju? Ei, see oli siis 16 vanus, see oli siuke nagu laste oma, et tavaliselt ju ongi see vanus, kui nagu lõpetatakse, aga õnneks üks kord, kui ma rääkisin oma temaga, ta aitas ja ma tegin nii, nagu ta soovitas, see toimis, aga siis see teine kord, kui juba hakkas mul kõik nagu alla mäge minema, see oli, kui me Andreiga lõpetasime, et mingil määral olime väsinud üksteisest ikka. Et see on nagu tavaline abielu, ikka mingi hetk on vaja puhata üksteisest. Ja see hetk tekkis, läksime laiali, läksin Austriasse, seal mu tekkisid ikka nagu stress, igav oli mul, ma ei käinud otseselt nagu stressi võib-olla, ma ei tea, mina ei nimetaks seda stressiks, pigem nimetaks seda igavuseks. Mul oli igav, mul polnud midagi teha, ma olin ühes samas kohas, ma olen harjunud kogu aeg liikuma, midagi tegema. Ja siis oligi selline seisak mul, ma sõin, ma võtsin väga palju kaalust juurde
väga palju enda jaoks ja see kaal kuidagi ei tulnud alla, siis isa hakkas survestama, et ma pean, et ei ole võimalik niimoodi tennist mängida, kui sa oled ülekaaluline, mingil määral see on õigus, aga jällegi on võimalik mängida. Igatahes see survestas mind väga palju tegelikult, et mul ei õnnestunud kaalust alla võtta. Ja niimoodi aasta see läks, ma olin seal Austrias, ikka kaal ei tulnud alla, ma kolisin tagasi Eestisse, siis ma sain aru, et Austria akadeemia pole minu jaoks, et see polnud see õige koht, et seal mul on vaja seda personaalset lähenemist, mul on vaja kellegi, mingi treeneriga, kes mu treener rääkida nagu sõber, milleskest enda teemadest, täiesti ükskõik nagu ma olen laps, mis teha, aga sellegi poolest mul on vaja rääkida. Et seal ma seda ei saanud, kahjuks, et olingi omapäi ja siis ma ütlesin, ma tahan kolida tagasi Eestisse tulin, otsisin treenerit, treener, kes oli nõus minuga koostööd tegema, oli Ott Ahonen. Ja ma kolisin Viljandisse 8 kuuks, me käisime isegi Ukrainas turniiril, tabel loosis mind esimese paigutuse vastu, kahjuks ma kaotasin selle suhteliselt kiiresti ja siis juba Eestis minu lõpetamine toimus juba kiiresti. Ma olin Viljandis ja mulle tuli pakkumine Saare Orava isa poolt, et minna nendega USA-sse treeninglaagrisse, siis parida Saarat ja ise saaksin nagu turniire mängida, et mul sisuliselt polekski nagu kulusid. Lennupilet ja mingid, ma ei tea, pisiasjad, et mulle pakuti jube hea pakkumine, et miks mitte. Ja ma sõidangi hommikuse bussiga Tallinnas, et rääkida isaga ja jõuan kontorisse, ta oli seal Vana-Narva maantal oli tal kontor, teda seal ei ole, et ma tahtsin üllatusena teha, et nagu rääkida rahulikult. Teda seal ei ole, sõidan koju, käin mingid, igatahes ootan ta ära 2 tundi hiljem. Ma ütlen talle, et ma lõpetan tennisega. Selle 2 tunni vältel ma mäletan väga hästi, ma istusin olümpias, ma võtsin paberi, ma tegin pooleks, kirjutasin plussid ja miinused, kui ma lõpetan ja ma ei lõpeta tennisega. Ja tol hetkel oli pluss, et ma lõpetan tennisega rohkem kui miinuseid. Ja sellepärast tuligi see otsus. Ja siis 2 päeva hiljem ma võtsin Viljandist enda asjad ja ma lõpetasin. Ja see USA värk jäi ära? Ja see USA värk jäi ära. Kuigi ei oleks pidanud, oleks mul ema seal küsinud ema käest uuesti, mida teha, siis kindlasti oleks teistpidi läinud, aga ma ei küsin, ma arvasin, et ma olen tark. See rumal vanus. Aga räägi, mis seal paberi peal siis kirjas oli, mis need plusside taga olid? Plusside taga olid see, et ma saan uut kogemust, ma teadsin, et ma saan isa juurde tööl, see on teistmoodi tööd. Ma teadsin alati, et ma mängin maksimum pluss minus 30 vanus. Et kui ma olin isegi noor, ma mäletan väga hästi, kui ma olin 12-13. Sest et ma tahtsin pere, et minu jaoks tennis ei ole, jah, mulle meeldis see spordiala, ma olen ikka hea mingil tasemel selles, et aga sellegi poolest on muu elu ja pere, midagi muud kuidagi raha teenida, et kas tennises just õnnestub, see on jällegi kas vigastused, mitte vigastused, sellepärast siis oleks saanud tööd, mida ma sain, uut kogemust, mul on keeled, jällegi mingid praktikad, uusi tutvusi, mingis teises keskkonnas, mitte ainult tennis ja jällegi mul näiteks väga palju sõpru pole siiamaani, et mulle meeldib omapäi, aga sellegi poolest mingi tutvusi kusagil nagu teistest kohtadest ja seda ma sain, et ma töötasin seal logistikaosakonnas ja ma sain uusi teadmisi, mis tulid lõpuks mulle kasuks vägagi. Et mitte küll tennises, aga päriselust olid küll. Mis firma see oli siis? Nord Kakao. See läks isal pankrotti hiljem. Aga ma töötasin seal jah, 2016 novembrist ma läksin tööle, 17 novembrist ma läksin tööle ja siis 18 mais ma kirjutasin lahkumise avalduse. Aga mis seal paberi teisel poolel oli, mis keeritasid sind jätkama? Mulle väga meeldis spordiala. Meeldib siiamaani. See oli see kõige suurem miinus. Teisi miinuseid ma ei mäleta, aga seda ma mäletan väga hästi, et ja veel reisida. Reisimine oli seal, sest reisimine mulle meeldib ja ma tihtipeale kuulen ümberringi sportlastelt, tennisistidelt, et nii raske, neil on nii raske reisida, et omapäi kusagil hotellis olla, et üksindlane ja siis kohe aeg muudad seda asukohta, oled siin ja seal ja siis 3. kohas, 4. ja et minu jaoks ei olnud probleem. Mulle vastupidi, mulle meeldis, et minu jaoks oli suur piin, kui ma pidin 2 nädalat Eestis olema. Ma mäletan, siis mingil hetkel, kui meil kodus oli remont, me elasime Peetris, siis ma olin 16-17 sinna kanti. Jah, 17-18 tähendab, 17 jah. Ja ma mäletan, et mul Andrei ütles kõik, meil on nüüd 2-nädalane paus võistluste vahel
et me oleme Eestis ja ma lugesin päevi, kui ma saan uuesti lennujaama minna, uuesti turniirile minna, uuesti reisida, et sellegi, kuigi tennisisti elu reisimas, me käime seal kusagil, ma ei tea, Prantsusmaal, Itaalias, ma ei tea, Saksamaal, aga me otseselt nagu ei näe seda linna. Aga sellegi poolest me lähme kuhulegi, et juba see, et me kuhulegi sõitsime, see oli minu jaoks suur rõõm ja mulle nii meeldis. Et loomulikult täna, kui näiteks peaks reisima, siis juba mõtled raha peale, kas jagub, ei jagub, et see tekitab stressi. Aga kui näiteks seda kõrvale panna ja seda poleks, ma reisiks kas või iga päev. Siiamaani, et see on nii kihvt. Kuule, aga räägi korra, Valeria, sellest teemast, et vaat sa ütlesid, kui sul oli raske ja kaaluga läks asi keeruliseks, et kuidas see tagasi tuleks sul nii hästi õnnestus ja kuidas sa nii kiiresti uuesti nii heasse vormi said? See tuli niimoodi, et isa ütles mulle ühe korra, et just selle kui nagu meil juba suhtlesime hästi, kõik oli korras, et Valeria, sa pead kuulama enda organismi, et mitte mida su keel tahab, või nagu, vaid mida seest, mida kõht tahab, et mida on sul vaja. Ja hiljem mul tuli see lause meelde ja ma hakkasingi seda jälgima, et mitte, et ma tahan krõpsu, vaid mida nagu ma seest nagu päriselt tahan. Ja ma mäletan ühe nädalaga ma võtsin 3 kilo alla šokolaadi pealt. Ma sõin ainult šokolaadi. Ei, ma sõin ainult šokolaadi. Sõidki ainult šokolaadi? Jah, ma sõin ainult šokolaadi ja ma võtsin 3 kilo alla. Ma ei tahtnud muud. Siit tulevad Valeria dieedinipid sööge šokolaadi. See oligi päris, hommikusöök oli mingi 1 mune ja kõik ja ma ei tahtnud rohkem mitte midagi süüa. Mõtted oli kusagil mujal, tennis natukene mängisin, siis ma olin Pärnus. Ja ärge kodus neid asju ärge proovida, Valeria ei ole päris tavaline tüdruk, et Valeria on natuke teistmoodi. Ärge kodus katsetage, peame ütlema kohe kuulajatele. Igaks juhuks, jah. Jah, et iga peale ei proogi sobida. Aga mulle see sobis ja siis ma lõpuks lõpetasin selle jälgimise ära. Et näiteks Austrias, kui ma olin juba ülekaalus, mind pandi ühe dieedile, kus pidi 2 päeva sööma ainult valku. Ei tohti me jogurteid, ei maitsestmata jogurteid, ainult valku. Ja siis juba vaikselt päeval natukene lisada jogurtit, siis juba mingid müslisid, aga ma ei suuda niimoodi, et mul käest ära läheb ja ma hakkan kõike nagu järjest sööma ja siis tuli see kõik tagasi. Ja pluss siis mul organism läks rikke natukene selle dieediga. Et see oli suhteliselt, see ei olnud juba, aga see ei olnud meeldiv, et ikkagi. Igatahes ma sain aru, et dieedid mulle ei sobi, mina ei suuda teha järjepidevalt mingeid asju, et mulle peab meeldima. Siis ma teen. Kui mulle ei meeldi, ma ei tee. Ja lõpuks ka läks alla niimoodi, et ma ei jälginud enam enda toitumist. Et kui ma tahan šokolaadi, ma söön šokolaadi, kui ma tahtsin krõpsu, ma sõin krõpsu, aga ma ei söönud üle, vaid ma sõin täpselt nii palju ma tahtsin. Et ei olnud enam seda, et ma pean taldriku puhtaks sööma, nagu kunagi vanasti oli vaja, et kõik toit, meil täna on toit üle, et me võime seda endale lubada, õnneks kahjuks, aga nii see paraku on. Ja siis ma ei söönud üle. Ja niimoodi juba kiirelt läks kaalale. No vot. Sa ütled, et sa oled lõpetanud, aga ometi me nägime sind sel aastal Billie Jean King Cupi mängimas ja kui vaadata veel su ITF-i profiili, siis oled mänginud ka Soomes Kotkas 3 mängu, et defineeri seda lõpetamist nüüd ikkagi. Jah, see on profi mõistes, see on lõpetamine enda jaoks, ma ikka mängin ja minu jaoks mängimine on ikka välismaal. Et Eestis, kui näiteks ma ei mängiks ITF-e isegi kas või 2 korda aastas või isegi seda, tegelikult minu jaoks eesmärk oli Fed Cup. Et eelmise aasta lõpus, kui mind ei kutsutud tõsialgu Mastersile, ma olin väga pettunud. Ma ütlesin kõik, viskan reketi nurka, mul oli siis viimane trenn enne Taisse äralendu pandud Lapimaaga, ma juba trenni jooksul mõtlesin, et kuidas teha niimoodi, et rohkem nagu trenni mitte tulla, kuigi mul oli mingid trennid kokku lepitud. Ja siis trenni ajal mulle kirjutab Allar, et kas ma olen valmis Mastersit mängima. Ja siis mõtlesin, et jumal tänatud, ma veel ei tühistanud kõik enda trennid ära, et jõuan veel paar trenni enne Mastersit ära teha, aga see tuli suht ootamatult, et ma ei oodanud, et nimekirjas mind ei olnud ja ma teadsin, et kõik, kes nimekirjas on, tavaliselt mängivad, kaasa arvatud Maileen ja Leena. Aga jah, kuna Maileen vigastas end,
ma ei mäleta täpselt, mis tal oli, siis ta ei saa mängida ja tema asemel, ja mina sain teada, et ma mängin, et juba kindel, et ma mängin sama päeval kell 12. Mul Allar helistas, ütles, et ma mängin ja siis kell 4, kell 5 oli mul mäng, esimene. Aga ja peale seda Tais ma olin, jällegi Tais, trenni väga teha ei saa, et kuna me oleme seal Puketil kusagil, siis seal väljakud on kaugel, kellega mängida pole, et ainult mida servi lüüa. Ja ka lõpuks tüütab ära, et tahaks nagu mängida ju. Ja siis tuli jaanuari alguses sõnum Tamla poolt, küsis, kui ma saaksin peale, kas ma oleksin huvitatud. Loomulikult, et minu kuna ma ei mängi profi tasemel, ma ei mängi ITF, et minu eesmärk ei ole Grand Slam, see ei saagi olla täna. Et ma pean nagu järjepidevalt trenni tegema, et ei pea tööl käima, vaid kõik ainult sport. Siis jah, kuna ma seda ei tee, siis minu eesmärk oli Fed Cup. Ja kui tuli see pakkumine, siis ma olin päri, tegin trenni, valmistusin, tegin Eestis trenni tagasi jõudes ja niimoodi ma saingi. Et, ja siis peale, kui tuli see kiri Fed Cupi kohta või sõnum, siis ma olin juba veendunud, et kui ma mängin Fed Cupi, siis ma mängin kindlasti ka meistrikeid, et ma veel ei pane enda spordikarjääri pausi peale, või nagu enda jaoks. Kuule, aga räägi natuke sellest, ütleme, kui sa tagasi vaatad kõikidele oma mängudele, turniiridele, et kas on mõned sellised tulemused, mille üle sa tunned eriti uhkust või mäletad mingid väga head võitu või on mõned sellised suured nimed, kes täna on suures tennises, kellega sa oled väljaku peal kohtunud ka? On mitu. Alustan võib-olla aastast 2011, kui ma mängisin USAs, äkki olid Florida meistrikad, midagi taha, igatahes suur turniir oli seal, USA mõistes suhteliselt suur turniir, see ei olnud nagu USA meistrikad, vaid nagu Florida omad. Ja ma võitsin seal esikoha, mäletan finaalmängu, et jällegi minu agressiivse mängustiiliga ma olin kaotusseisus, aga siis, kui mulle isa ütles, et pean palli mängu panema, siis ma hakkasin ka arutama, ühest äärmusest teise äärmusesse loomulikult, nagu mul kombeks on. Ja võitsin esimese koha ja ma mäletan see suur karikas, tohutult suur, ma ei tea, meetri pikkune. Selle võitsin, ma olin väga uhke enda üle ja kuna ma tahtsin seda koju kaasa võtta, võtsime selle lahti ilusasti, pakkisime kohvrisse ja tõin Eestisse ka. Ai. See oli kihvt. Siis veel hea võit minu jaoks oli see, et USAs Mallorcal ma mängisin neid turniire, äkki olid, ma ei mäleta nüüd nende nimed, ja mingid Mallorca turniirid, mingid GP-d ja ma mängisin äkki 3-4 turniiri seal. Esimene turniir oli ikka Valencias, ma kahtlesin äkki teises ringis. Järgmine turniir oli, ma mäletan, Madridis. Ja, Madridis, seal ma kaotasin poolfinaalis, oli põrgu kuumus. Oli mingi 35-37 kraadi ja me mängisime, Madrid on üleval pool veits, mängisime hardil. Ma mäletan väga hästi, seal ei olnud ühtegi vilutud kohta väljakul. Jalad mul põlesid, ma kallasin vett tossude peale, see oli ülikuum ja poolte vahetusel ma seisin posti taga, see valgustuspost, ma seisin selle taga, et natukenegi nagu varju saada. Ma kaotasin pooliku, isa küsib, Valeria, miks sa nii rumal oled, miks sa seisad, miks sa ei istu, miks sa seisad seal posti taga. Ma üritasin talle seletada, mul lihtsalt oli nii valav, et ma tahtsin kusagil seda viludat kohta saada. Aga seal ma kaotasin poolikus ja Barcelona turniir, seal ma võitsin selle. Ma sain esikoha ja siis nende turniiride lõpus, kusagil suve lõpus, äkki august, ma võin eksida praegu, on siis Baleari saarte see Masters, nagu meil Eestis seal Baleari saarte Masters ja kuna ma olin rankingu järgi esikaheksas, siis ma sain sinna peale, me sõitsime Ibitsale ja Ibitsale ma mängisin selle Mastersi. Selle Baleari saarte Masters, kuna ma olin Mallorcal nagu elasin, siis ma sain seda mängida. Ja ma võitsin kõiki tüdrukuid, 8 tüdrukut ainult, ma võitsin kõiki tüdrukuid, kellele ma enne kaotasin kusagil mingil turniiril ja finaalis ma kaotasin esikohale Paola ei mäleta, ta enam täna ei mängi, ta ei mängi, ta oli noores päris hea. Mitte Badosa? Ei, mitte Badosa, ei. Teine Paola oli. Ka üks Hispaania tüdruk. Ja, selle mängisin, siis mis veel head võidud olid. Millised Fed Cupi matšid või nominatsioonid sul on meelde jäänud?
kindlasti see on minu kõige esimene Fed Cupi matš paarismängus Juliaga, kui ma mängisin. Ma tõin, skripnikuga. Kui ma mängisime Bosnia vastu. Esimeses setis me olime ees, 4-2 äkki. Kaotasime. Kas see oli äkki see kord, kui esimest korda mängiti Tallinkis või? Ei, see oli Teres. See oli Fooruses, jaa, okei. Tallinkis oli hiljem. See oli hiljem, jah. Tallinkis see oli 2017. See oli siis, kui Tallink alles tehti lahti ja ma tulin Austriast mängima seda Fed Cupi. Aga ma mängisin Teres, jah, see oli esimene minu Fed Cupi mäng isegi. Ja jah, esimese me olime 4-2 taga, tähendab 4-2 ees, me kaotasime 6-4. Teises setis me oleme 5-2 taga geimides. Me olime äkki ka tie-breakis taga, et vastasel olid matšpallid. Me võitsime 7-6 tie-breaki. Kolmandas setis me oleme 5-1 taga. Ja me võidame 7-6, või äkki 7-6 vist võitsime ka selle, igatahes see oli juba pikk mäng, me lõpetasime väga hilja. Sa räägid nüüd aastast 2015 veebruar, sa mängisid Juliaga, te vastas oli Jasmina Tinic ja Jelena Simic. Just. 4-6, 7-6, 7-5. Just 7-5 siis oli teine, jah. Kolmas tähendab, jah. Seesama. Seda ma mäletan väga hästi, ma mäletan, mulle endal meeldis see paarismäng, et ma olin väga elevil, et käsi rusikas, et kõike seda mul oli too mäng, et polnud kordagi, et ma ei mäleta, et oleks kusagil peanorgu läinud. Ja siis ma mäletan, et ma palusin isa, et ta leiaks kellegi, ma ei tea, kes salvestas seda mängu. Ja mul siiamaani vanahas arvatis on selle mängu salvestis. Aeg-ajalt jälle vaatad, kui tuju kehvemaks läheb, et saab tuju tõsta. Tuju tõsta, et jube kihvt on ikka vaadata neid ägedaid mänge. Ja siis Egiptusele te kaotasite otsustava seti tie-breakis. Jah, seal oli ka samasugune mäng, kus me olime taga, kus jõudsime järgi, aga lõpuks jah, see teine mäng see läks ära. Meil jäi korra veel ma küsisin su käest, sul oli kohe mõte, et kas sul on veel mõni niisugune suur nimi tuleb ka meelde, kes täna võib-olla on suures tennises, kellega sa kohtunud oled väljaku peal või? Jaa, ma olen kohtunud Kalinskajaga. Kalinskajaga meil omavaheline seis 1-1. Siis esimene kord ma võitsin teda tennis-Euroopi turniiril noores vanuses, 14, 12 veel ei, ma ei mäleta, 14, ja seal ma võitsin teda 2 setis ja äkki aasta hiljem kuni 16 turniiris, ma mäletan, see oli Leedu. Leedus ma kaotasin talle 2 setis. See oli teine ring, teises ringis talle kaotasin. Šauljais. Siis kellega seis on mul 2-0 on Jastremska. Temaga on meil omavaheline seis, jah, 2-0. Sinu kasuks? Mulle kasuks, jah. Toha. Esimene kord ma mängisin temaga Rootsis õues väliväljakutel. See peaväljak oli kusagil nagu orus, augus, ma mäletan, seal mängisime, 2 setis oli ja siuke valataja oli, kohutav lihtsalt. Valatas kogu aeg. Aga siis oli niimoodi, tal oli väga hea tagakäsi, aga tal eeskätt polnud ollagi. Ja ma mängisin kõik tal eeska alla. Et mängu oli, aga ikka võitsin ja teine kord, kui me temaga kohtusime, oli siis äkki Soomes. Siseväljakutel juba, talvine hooaeg oli, mingi oktoober-november, ka minu arust teine ring ja seal võitsin ka 2 setis. Samamoodi, et tal oli hea tagakäsi, aga mängisin talle enamus ajast eeske alla ja kuna veel kiire väljak, siis eriti nagu oli lihtsam kui liivaväljakult vastu. Et tema vastu mul jah, 2-0 seis. Aga teiste vastu ma isegi väga, ma mäletan Blinkovaga olen mänginud, Blinkovale ma olen ka antunud ja Fannis Dollariga olen mänginud äkki 1 korra, olen kaotanud tennis-Europil. Rohkem praegu ei tule niimoodi meelde. Sabalenkaga ma pole mänginud, aga Sabalenkaga ma olen olnud, need olid siis kinnised Euroopakad Türgis, kui need toimusid. Eesti osales 2012. See oli väga hea turniir. Minu ajaks hea tulemus ikka tegin sain 3. koha. Ma ei mänginud siis Sabalenka vastu, ma mängisin ta selle kaasmaalase vastu Lapko Viera. Ja võitsin, aga Sabalenka ja ega kõige parem mängija noorus ta küll ei olnud. Aga temaga oleme samadel turniiridel on mitu korda ja seal ma sain 3. koha, aga teiselt, seal 2 turniiri järjest ja teiselt turniiri ma võtsin maha, sest mul oli puusaga probleemid. Sest ma ei saanud enam mängida. Ma vaatasin su ITF-i paarismängu rekordit ja kas sa tead, kelle vastu sul oli esimene paarismängu profivõit?
sa ise ei pidanudki väljakule minema. Te saite walkoveri. Ei mäleta. See oli Üsaline Bonaventure ja Anett Kontaveit andsid teile loobuka. Jaa, andsid. Siin Eestis oli see Tallinnas, jah? Tallinnas ja ma kaotasin esimeses ringis esimesele paigutusele šveitslasele, kui sa leiad praegu selle nime. Kui ma üksikmängu leian, jah. Ja kui sa leiad selle nime. Ta oli top-mängija kunagi ju. Tähendab kunagi, selles mõttes enne seda, siis peale vigastust ta hakkas tagasi tulema ja see oli ta üks esimestest turniiridest äkki. Päris esimene oli sul Helsingis kvalifikatsioonis 2013, võitsid Inga Audrinad. Ja põhiringis kaotasin. Jah, põhiringis kaotasid soomlannale Ella Leivola, aga teine turniir oli Tallinnas 2014 veebruar ja kaotasid Tiime Basinskile. Jah. No vart, mis nimed veel? Ei, nimesid on siin küll. Nimesid on küll siin, kellega mängid. Aga kui palju sa praegult treenid ja too meid sinna tagasi, kui Tamla saatis sulle sõnumi, et mis vormis sa siis olid ja palju sa treenisid ja kellega sa treenisid? Tennis ma tegin siis vähe, kuna ma olin jällegi tais, aga ma käisin jooksmas, tegin füssi ja mitte iga päev, aga 4 korda nädalas. Ja enne Fed Cup, tegelikult ma olin suhtelises heas vormis, et just füüsilises mõistes tennises ma käisin toksimas seal, keda ma leidsin, et seal olid mingid välismaa mängijad, kes olid, ma ei tea, esimese liiga tasemel meeste tennises just, et sai mängida küll, et punkte, mõtetu 6-0, aga keskelt lüüa sellest piisas, ega pallitunnetus ongi nagu põhiline, et see ei kaoks. Ja siis ma ütleks, et vorm oli päris okei. Et võib-olla mitte ideaalne, aga päris okei. Ja Eestisse tulles ma ikka tegin 4 korda nädalas trenni, 5 vist ei. Et üle 4 ma väga, ma pole teinud. Aga kas treeneriga siis või? Ei, ilma, üksi. No käin, ma küsin näiteks Märteni käest olen küsinud, et ta mängijaga mängida. Siis olen paar korda Audentese rühma saanud, seal poistega ja türkutega mängida. Et niimoodi käin, et otseselt treenerit mul, ma ei näe vajadust. Ja rohkem ongi vaja seda mängupraktikat. Et see on see, kus hakkab lonkama ja mis ongi põhiline ka turniiridel, et võib-olla trennis mängid hästi, aga turniiridel ikka, et pingelistes hetkedes, et saada hakkama, et närvikava peaks vastu, teeks õigeid otsuseid, et see tulebki tegelikult ainult turniiridel. Et kas treener on kõrval või mitte, lõppkokkuvõttes nagu mängus turniiril sa mängid ise, et tema siin taga nagu ei aita. Et sellepärast mul oligi vaja seda just mängupraktikat rohkem. Palju sa praegu mängid? Peale meistriköis ma olen mänginud vähe, 2 korda nädalas praegu olen mänginud, ainult võtsingi selle, tavaliselt mul ongi peale meistrikesi nagu pausi aeg, kogu aeg, kui ma võtan asju rahulikumalt. Ja siis lõpuks mingi nädal enne tuleb meelde, et meil on see klubide karikavõistlused, et oleks pidanud ikka natukene rohkem mängima, aga see läks hästi? See läks ikka väga hästi. Kuidas see läks siis? Esimene mäng oli mul Adelia Danheliga Tondiraba vastu ja teine mäng oli mul Miia Mihhailovi vastu. Et ma ei teadnud, kas Laura tuleb või ta ei tule. Et ma olin, mõlemad mängud võitsin 0-1-1-0, aga ma olin Miia vastu mängides, ma olin rohkem valmis, et ma arvasin, et tuleb rohkem mängu. Et see kuidagi mul läks hästi ja vahest ikka nägin, kui kõvasti ma ikka suudan lüüa, et tagajoone pealt palli ära lüüa. Nägin. Ja, et endal oli selline uhke tunne. Jaa, meil oli samal ajal meeste matš oli Ustaga mängis Saaremaa finaali, samal ajal kui Tallinki eest sa mängisid, jah. Meenuta, kuidas sul meistrikad läksid, ma ei leia praegu seda tabelit. Jaa, meistrikad ma üksikmängus kaotasin Virandis Mõlõginale. Ja see oli tihe mäng, jällegi, kas oli kätte saadav võib-olla kusagil, kui natukene oleksin hoolikam äkki. Jällegi, kas oleks, sest et mängu alguses oli niimoodi, ma olin kohe 3-0 taga ja ma sain aru, et kui ma mängin enda mängu rahulikku, täna ma mängin rahulikumalt kui kunagi vanasti, rahulikku mängu, siis mul pole variantigi, et Mõlõgina võtab tõusult, mis on minu jaoks kiirem kui tavaliselt, millega ma pole harjunud, et siis ma ei puurjata sellega. Siis ma hakkasin servi lööma, ma panin nii palju, kui turust tuli, palju jaksa oli
tagajana hakkasin rohkem riskima, et jällegi läbi krossida, aga riskima enda jaoks. Ja nii see tuligi, et kas ma oleks saanud natukene veel rohkem riskida, ma proovisin, aga ma olin 40-15, üheskeemi sees äkki 4-3, ma olin breigiga peal. Jaa, ei olnud breigiga, ma olin lihtsalt ees. Oli ma lõigina serv ja ma olin 40-15 täies tema servil, 2 breikpalli. Ja ma läksingi mõlemad teist servi. Ma läksin teist servi ründama, et kas läheb või ei lähe. Ja ma eksisin kuni 5 senti auti. Et pisikesed audid olid ja oligi tasamäng, game läks ära ja siis läks edasi tasavägiselt. Aga jah, et võib-olla oleks natukene rohkem õnne, oleks õnnestunud, aga õnne peale loota ka ei saa, et peab ikka ise tegema kõike. Paarismängus me saime 3. koha. Kellega? Kvitsiga. Mulle meeldib temaga mängida. Väga. Et temaga on mugav. Me oleme ühel lainel, et ikka see emotsionaalne olemine väljakul, see on ka, minu jaoks vähemalt, see on tähtis, et paarismängus just. Et peab üksteisest aru saama. Ei saa olla niimoodi, et üks on mingi positiivne, teine on super negatiivne, et siis nagu sa ei kuluta energiat mängu peale, vaid sa kulutad energiat selle peale, et su mäng ja su vaariline oleks positiivsem, et jah, meil see toimib. Elisabethi Ilaga mängisin paarismängu, ma jõudsime finaali, saime teise koha. See oli see mäng, kus mina vedasin alt, kus mina olin see pessimist väljakul. Et see oli suht kehv päev, kehv mäng. Meil oli võimalusi, et võita, esimeses setis me olime taga, me saime kätte, teises setis me olime ees, me kaotasime. Et jube halb mäng oli. Halvad ilmaolud minu jaoks, mulle ei meeldi mängida külma ilmaga, siis oli jahe, suve mõistes, pallid on rasked, eriti babopalliga mängida sellise ilmaga on minu jaoks tuumakatastroof, et ma ei saa aru, kuidas üldse inimesed saavad hakkama sellega. Et sellepärast kõik need aprilli või mai varased turniirid, GP-turniirid, mis Eestis on, ma üldse ei taha neid mängida, sest need on õues, need on veel nende hübriidi väljakutel, kus pall üldse ei lenda, siis on veel, ma ei tea, 10 kraadi sooja, lisaks veel babopall, babotiim, no see on kuul pähe, et võib kohe loobisvõidu anda. Aga tehes 2 korda nädalas trenni ja olles Eesti esinumbri vastu mängus sees, ei tekita mingeid mõtteid, et paneks seal 3., 4. ja 5. trenni ka veel tekitab. Ega me ei tea veel, võib-olla see kohe tuleb. Jaa, tekitab ja väga palju mõtteid, aga on väga palju agasid tekkinud kahjuks, et oleks praegu, ma ei tea, aasta 2014, 15, 16, 17, siis kindlasti, aga tegelikult ka siis vähe trenni tehes jõudsin veerandisse, poolikusse meistrikatel, et aga siis kuidagi pea oli rumala peaga, teistes kohtades oli teised mõtted olid. Mis need agad on? Agad, raha, laps, et need on isegi põhilised, et põhiline on ikka nagu finants, et ega see tennis ei ole odav lõpu. Ja reisimas käia pluss last ma tahan kaasa võtta, siis lapsega kuhulegi minna, ikka on väga lapsehoidja kaasas olema. Just, lapsehoidja, see on minu ema, kes väga meelega tuleb, et vähemalt palka pole vaja maksta, aga lennupiletid, kõik need majutused ja nii edasi, et ega see odav pole. Ja täna ma arvan, ma veel ei prooviks kuulegi supertuurile minna, et natuke et vaataks, kuidas läheb, et aga ma ei arva, et ma olen ümberringi kuulnud väga palju, et kõik, et ma olen vana, et ei ole enam võimalik, et mängin ala Eesti tasemel mingid, ma ei tea, lähedased turniirid, et kõik nagu see ongi nagu maksimum, mida on võimalik, et kõik nagu, nii-öelda seenior. Aga mina seda nagu endas ei tunne, et ma olen 27, et tegelikult ma olen veel suhteliselt noor, et kõik on tegelikult võimalik ja ma ise tunnen, et okei, seal vigastused loomulikult mul on nagu siit ja sealt valutab, aga need on sellised vigastused, millega veel saab mängida. Et ei ole niimoodi, et kõik ma olen siruli voodis, ma ei saa voodist püsti. Veeran voodist maha, tõusen püsti, kõik on korras. Et tegelikult mõni periood oli küll selline, et ma ei saanud voodist püsti, kui ma lõpetasin tennisega, see oli küll selline, aga sain püsti ja kui võimlen natukene, kõik on korras, et jookseb edasi. Et
Et jah, et nagu sellised asjad on ja sellepärast ma mõtlengi, et isegi 29, 30, kui oled, et tegelikult kui sa tennist maha ei jäta, et ikka nagu teed füssi oled, nagu ma praegu vormis, ma mängin 2 korda nädalas ikka nagu võidan neid noori tüdrukuid, et päris, ma ei tea, et ikka oskan mängida. Seega ma arvan, et veel on võimalik. Okei, võib-olla mitte Grand Slamil, aga sellegi poolest mingi lähedastel turniiridel mängida, see on juba minu jaoks saavutus. Aga jah, mis ma alguses ei maininud lõpuni, et mängida tennist ainult nende GP-de pärast siin Eestis, mina seda tegema ei hakka. Et mina mängin selle jaoks, et ikka kuulegi välismaale minna, et Fed Cupile kas või kord aastas saada. See on minu jaoks nagu super saavutus, et ma ainult 1 turniiri pärast välismaal ma olen nõus trenni tegema. Aga 5 turniiri pärast siin Eestis ma ei ole nõus. Et see ei ole minu jaoks mingi suur saavutus, Eestis midagi nagu võita, välja arvatud siis loomulikult meistrikad, kus on mingi tugevamad mängijad ala nagu Malõgina või Nuudi. Et kui Märten helistab, võtad alati vastu? Jaa, alati. Räägi, Valeria, kellele sa suures tennises kaasa elad? Vaatad sa tennist? Vaatan, aga võib-olla mitte nii palju kui mu elukaaslane. Ma sinu elukaaslane vaatab alati, ma tean, tema mulle kogu aeg, kui ma tennist kommenteerin, tema alati kirjutab mulle kogu aeg, mis seal toimub ja kelle tausta ja kõike teab. Et... Just, et ma olen ise näinud, kui ta kirjutab sulle. Ja. Et ma vaatan jah, aga mitte nii palju, et ka lapsena mu isa vaatas juba palju koos emaga, et analüüsisid, mind panid istuma, et ma vaataks ka, aga ma elan kaasa Lajalile, mulle meeldib, kuidas ta mängib, mulle meeldib ta olek väljakul, et ta samasugune nagu mina, ta võitleb, ma ei tea teda lähedalt, ma ei tunne teda väga, ma tean teda, aga ma ei tunne teda. Ta võitleb, ta mängib, mulle meeldib ta see pumbe väljakul, see olekasi, rusikas, et seda on kihvt vaadata. Näiteks Švjontek, ma teda, mulle ei meeldi tema olek väljakul, et igav. Aga on jällegi see teine määrus, näiteks see Rune, kes on ka nagu, kes võitleb ja nii edasi, aga ta on ülbe vahest väljakul ja mulle see ei meeldi. Kui saadab pikalt oma ema, kes, see ei ole õige käitumine. Ma saan aru, kui sa oled 15-16, olgu ma mõistan, ma saan aru, vanus, aga kui sa oled juba 20 sinna kanti, siis see ei ole andestatav. See on juba viisakas. Suures kolmikus, kes su lemmik oli? Suures kolmikus oli lemmik Rafaika. Aga praegu suurest kaksikust? Suurest üksikust või kaksikust? Tegelikult mulle meeldib, kuidas Zverev mängib. Mulle Zverevi mäng meeldib. Et Zverev. Alcaraz ta on mitmekülgne, aga kui panna neid mängima Zverevi vastu, siis ma olen ka Zverevi poolt. Aga Jannik? Jannik... Igav on ju? Igav. Minu arust ka. Ta on nagu, ma arvan, mingil määr nagu Djokovic kunagi nooruses ka nagu tagajoonel mängib, kihvt, see viga ei tee, ülisolid, aga ei ole see, mida ma läheks niimoodi, ostaks viimase pileti, ma ei tea, mis iganes raha eest ja läheks vaatama. Et pigem kui oleks rahva mänginud, siis rahvat ikka. Aga naistest kellele kaasa oled? Naistest kaasa... Kalinska ja Jastremska. Jaa, kohe kindlasti. Keda ta võitnud on? Mõlemad väga ebameeldivad tüdrukud. Oho! Ma ei tea, kuidas täna, aga siis olid küll äärmiselt ebameeldivad. Sabalenka on ka inimesena, ma tean, väga, väga meeldiv olnud. Ei tea loomulikult, kuidas praegu, võib-olla kõik on muutunud, aga sellepärast on Sabalenkale. Et rohkem ma pole kunagi otseselt kedagi fännanud. Ma ei tea, võib-olla egoistlik, et ma fännan ise ennast, mida mina teen ja mida ma tahan teha, aga just kellegi nagu suur fänn, ei, mulle võib keegi meeldida, aga et ma niimoodi nagu mu elukaaslane hommikust õhtuni vaataks kedagi nagu tennist või nagu ta fännab rahvat, siis mina ei tee niimoodi. No aga sa oled Fed Cupi pinki jaganud nii Kaia kui Anetiga, kuidas nendega? Kaia ei ole nii seltskondlik. Et ma ei ole temaga väga palju turniiridel kokku puutunud, et äkki oligi see minu esimene Fed Cup, kui ta osales kaasa, aga jällegi me olime koos minu arust äkki ainult intervjuul ja peale seda, kui enne tema mängu ta oli kusagil mujal ja peale tema mängu ta ei istunud meiega pingil, et me vaatasime Aneti mängu, teda ei olnud ja siis oli meie paarismäng, teda jällegi ei olnud, okei, hiline aeg, ma saan aru, mõistan, kõik läksid koju, Anet ka läks koju.
minust jah, aga sellegipoolest, et Anett on näiteks meil alati kaasa elanud, et kõikidel turniiridel, kus me olime olnud, Iisraelis me olime kõik koos, siis Eestis, ta on alati pingil. Et tema elab kaasa, ta plaksutab, ta toetab, ta üritab aidata, et seega, et kui nagu valida, keda panna pingile istuma, siis kindlasti Anetti. Ta ongi inimeselt selline lihtsalt. Ise ei ole treeneritöö peale mõelnud? Ma kunagi tegin treeneritööd, kui arveid oli vaja maksta. Aga ma sain suhteliselt kiiresti aru, et see pole minu... Ma teen seda siiamaani hobi mõistes, mingi üksikud kliendid on mul, kellele ma annan tunde, kellega mulle meeldib aega veeta, kes on toredad, keda ma aitan. Aga nii, et treeneri tööna, siis ei. Et mina ei suuda seda tööd teha. Et mina tahan rohkem kusagil peaga, jah, loomulikult need reisimised on, aga see pole päris see, et mulle just see töö ei meeldi. Et hobina võib-olla siin kodus vahest kellegi tunde anda hea meelega, aga mitte põhitööna. Mis töö sul praegu arveid maksab? Ma töötan reisikorraldajana büroos. Ma sain selle pakkumise täiesti ootamatult eelmisel aastal jällegi minu tuttava kaudu, kes mulle kirjutas, et nad otsivad endale kolleegi juurde. Ma olin siis Tais, mõtlesin, et ma olen tagasi 6 pärast, et rääkisin ülemusega, ta ütles, et tuled Eestisse tagasi, siis räägime. Nad teadsid, et mul tegelikult mingit kogemust just nagu praktika mõte mingi broneerimissüsteemi kogemust mul ei ole. Nad maksid mulle selle väljaõppe kinni, ma käisin koolitusel ja siis eelmise aasta aprillist ma läksin sinna tööle, mulle väga meeldib. Et see on koht, kus ma saan kombineerida, see on jällegi kaugtöö. Et kliendid kirjutavad, ma neile vastan, siis ma saan tegelikult trennis käia, et mõned seal ütlevad mulle, et ei ole võimalik trenni teha ja tööd samal ajal. No on võimalik, pingil on ju 3 minuti jooksul saad bronni ära teha, kliendile saate tagasi väljakule minna. Et mul sellest, kui nagu telefoni oskad kiiresti kasutada, siis on võimalik. Sinu puhul reisikorraldaja ehk inimene, kellel meeldib reisida, kõlab nagu kondiiter, kellele maitsevad tordid. Just. Et siuke... Ei, tegelikult mul on siiamaani väga vedanud kuidagi nagu sattunud, et mina teen seda tööd, mis mulle meeldib. Ja kui mulle ei meeldi, ma olen ära läinud. Ja kuidagi elu on ka niimoodi keeranud, et ma olen ära läinud. Et ma töötasin logistikas isa juures 2017-18, siis meil oli konflikt, ma läksin ära, aga samal ajal ma mäletan, isa ütles mulle mitmeid kordi, et mulle meeldib tujutseda vahest. Mida vahest? Mulle meeldib tujutseda ja vahest, kui ma olen negatiivne, siis ma näitan seda välja ja isa on öelnud, et ei tohi seda teha. Et kui sul on midagi kehvasti, see ei tähenda, et sa pead kellegi teise peal välja elama. Sa pead õppima, kontrollima enda emotsioone. Et teised ei taha seda näha. Ja siis ma mõtlesin, et tegelikult hea koht, kus õppida, on siis teenindajana. Et seal teenindad, sa pead õppima kõrvalt, et sul on enda töö. Ja ma läksingi sinna, kui ma isaga siis lõpetasin need koostöös, ma töötasin teenindajana, siis mul oli juba seal hakkas igav, restoran pandi kinni, mina läksin ära, siis ma tegin treeneri tööd, mingi hetk hiljem mulle pakuti tööd logistikuna, ekspediitori firmas, aga ma sain aru, see mulle meeldinud. Et ma võin logistikuna töötada kusagil kindlas kohas, kus on mingi kindlad asjad, et sul on kindel kaup ja sa otsid näiteks autot või siis vastupidi, sul on autot ja sa otsid kaupa. Et see ei ole kusagil vahepealne, ekspediitor on kusagil vahepealne, mina jaoks on igatahes ma ei suuda seda tööd teha. Mina ei suuda enda jaoks, mul peas peab klappima, kuidas mida teha, seal mul ei klappinud. Ja siis ma ikka tegin treeneri tööd mingi hetk ja lõpus, kui peale juba lapse sündi, siis mul tuli see büroo pakkumine ja mulle see väga meeldib. Kui vana laps tänaseks on? Septembris saab 3. Pallid ja räketid ka huvitavad? Huvitavad, väga. Et kui me käime elukaaslasega tennist mängimas, siis võtame ta vahest kaasa. Ta tahab ise juba taksida ja talle väga meeldib. Siis on saatus teada või? Kas just saatus jällegi, aga see, et pakub huvis on hea. Ta ongi siuke iseloomuga tüdruk, talle kindlasti sport meeldiks ja sobiks. Kas just midagi tuleb välja, see on jällegi... meie saame vanematena ainult aidata, suunata ja see ongi nagu meie eesmärk, et survestada, see pole mõtet. Et kui laps ikka ei taha, siis mida sa survestad? Et kõik, mis endal jäi saavutamata, on nüüd võimalus realiseerida lapse peal?
no kui ta väga tahab, siis temagi poolest, et kui seda võimalust antakse ja tekib, tähendab siis jah. Ei, muidugi, me oleme ikka lapse vaba tahte poolt, on ju. Just. Aga Valeria, väga kihvt, et said meile saatesse tulla lõpuks. Tegelikult on imelik, et me sind varem pole kutsunud meie, ma ei tea, 3, 4, 5 aasta ajaloo jooksul, aga nüüd sai see viga parandatud. Kunagi ma käisin ju peale FedCupi. Kes siin veel oli kõrval? Märten ja sina kahekesi olite, jaa. Me käisime Märteniga. Jaa, üks selline saade salvestatud, jaa. See oli, jah. Peale FedCupi me käisime Märteniga siin intervjuud andas. Võt, mis kõik välja tuleb. Peab üle kuulama. Vana inimene Gunnar, sa ka ei mäleta. Juuksed hallid. Aga aitäh, Valeria, me soovime sulle palju edu isiklikus elus ja veel ka tenniseväljakutes, me ei tea veel, kus sind ja millal veel näha võib. Just. Ja aitäh sulle ka, Riho, ja aitäh, Valeria. Aitäh. Nägemist. Nägemist.